Palitan bago. Ganito magka-symbol niya, no? Dito yung kakabit natin. May circle clip kasi dito. Tingnan mo lang, oh. Kailangan pantay, no? Kasi babadyo lang, oh. Parang nga yung third gear. Dapat nakaganyan siya. Harap. Yan. Yan. Tapos ito na naman, lock. Sunod. Circle clip. Circle clip ang tawag dito. Pasok. Simple lang maglagay. Tulak mo na pelalim mo. Okay. Goods na. Sa labas. Yan. Tapos ito naman, oh. Yan. Magkatapatan yung dalawa. Ito yung primera niya. Under. May flat washer. Tapos steel bushing. Yan. Tapos lagay mo yung gear. Sakti, ano. Oh. Tapos flat washer ulit. Ano, flat washer ulit. Yan. Yan. Tapos bushing ulit. Steel bushing. Ayan, o. Yan. Tapos kick idle gear. Yan. Kasama yan, o. Yan. Tapos flat washer na malaki. Good sa. Ano, thank you for watching.